Merhaba. Bugün kapanan bir tamirhaneden bir tane 2 sütunlu liftimiz var. Burada gördüğünüz 2 sütunlu, 2 motorlu. Burada gördüğünüz bir 300 litre bir kompresörümüz var bir tane. Bir tane yine 200 litre bir tane daha kompresörümüz var. Şurada gördüğünüz parça yıkama, bakın havalı parça yıkama makinesi var burada bir tane. Şurada şöyle bir tane 1 metre makaslı lif var. Panosu burada gördüğünüz gibi. Panosu burada, bu temiz bir lif. Bir de burada bir tane 3 tonluk, şurada gördüğünüz 3 tonluk bir liftimiz var. Bu liftlerin, bu ünitelerin tek tek bakımlarını yapacağız, tamirlerini yapacağız ve bunları ikinci el olarak satacağız. Bize ulaşabilirsiniz.